Yawng ngwi pyaw ai shana rai u ga, 2024 ning September 21 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe ya ten kaw na tam dun sa wa sa na re. Sengdong mare kaw gasat gala matut manoi byin nga ai lam hpe sagawn chye lu ai. Ginjaw hkamja dap magam gun ni kaw, Mahkoi mare na mung shawa ni hpe sa du kawa na ai lam hpe sagawn chye lu ai. Ndai shiga ni hte kaga sawk kahkyin da lu ai shiga ni hpe ngai Sanup Wunja kaw na tam dun sa wa na re. Hpakan Sengdong mare kaw KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni September 21 ya shani hta mung, gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai lam, shawng lam lik nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Sengdong Lucky Man Hotel kaw shara jahkrat nna naw but rawng nga ai majaw, KIA pawng bawm hpyen hpung ni kaw htim gasat nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap kawn, Hpakan Tamma Kawng kaw nna laknak kaba hte mung ding yang kap bang nga ai majaw, mung masha dum nta wan hkru hten za ai lam ni matut byin nga ai re. Matut nna, September 21 ya shani hta sha, Manmaw ginra, Mya Le, Kawngtung maga de mung, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap maga kawn, Y-12 jet nbungli ni hte bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Laiza ginwang, Dawhpum Yang ginwang daw, Mahkoi mare masha ni hpe, ginjaw hkamja dap tsi magam gun ni kawn, hkamja lam hte seng nna sa du kawa na ai lam nga ai re. Mung masa, hpyen masa lam amyu myu a majaw, tsi rung, tsi jaw gawk garai n lu tawn ya shi ai hte, tsi rung, tsi jaw gawk hte tsan ai mare buga na mung masha ni, hkam hkam ja ja hte, kambau magam bungli ni galaw sha lu na matu, ginjaw hkamja dap tsi magam gun ni kawn sa du kawa na ai re lam, ling nga ai tsi magam gun ni kawn chye lu ai. Ya jan, Mahkoi mare masha ni, hkali ana machyi ai hte, kam mase madawn ai lam ni law byin nga ai rai nna, asak kaba sai dinggai dingla, ma kaji ni hte, ma hkum kanu ni, ma ju jaw kanu ni hpe, tsi jaw sha ai lam ni, n-gun tsi jaw garan ya ai lam ni hpe, shata mi hta kalang ding yang galaw ya nga ai re hpe chye lu ai. Mahkoi mare masha ni gaw, yi sun hkauna magam bungli hpe madung galaw let, kambau nga ma ai re. Ya jan, Mahkoi mare hta htinggaw 100 jan shanu shingbyi nga ai re lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw la ai. Myitkyina ginra kata na mare kahtawng lawk shagu na mare woi awn komiti salang ni hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn mare shim lam a matu ngu ai ga baw hte Myitkyina Mapakha kaw hpyen wungkat jaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn hpyen wungkat jaw ai lam gaw Myen hpyen gumshem dap hpe hpyen n-gun jat ya lu na matu san san re nga nna, ginra masha ni tsun maram da ai re. Myitkyina ginra kata shana ningsin yup tum aten pru prang hkawm ai ni hpe hpyen lahkawn woi mat ai sha n-ga, KTV, ba seng ni hkan mung shang nna, hpyen lahkawn rim woi mat ai lam ni galaw nga ai hpe, Myitkyina ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya jan, Myitkyina ginra kata, mung shawa shanu nga ai mare lawk ni hkan mung, hpyen jap shagyit jahkrat nna, hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe jep joi ai lam ni, gumhpraw hta lahkawn sha nga ai lam ni ding yang galaw nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai June shata 21 ya shani kaw nna, Jinghpaw mung ting phone line, internet line ni yawng n lu mat ai hpang, Myen hpyen gumshem dap kawn, Nawng Nang, Palana, Shwi Zet, Mawhpawng mare ni hkan, hpyen shamu shamawt ai lam ding yang galaw nga ai rai nna, hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe sawk jek ai lam ni mung ding yang galaw nga ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Jinghpaw mung ginra kata phone line, internet line n lu mat ai aten grai na wa ai majaw, sumsang hkan ja gumhpraw tam let nga ai hte, jawng lung laika hpaji sharin nga ai jawng ma ni, tinang a dum nta kanu kawa makyin jinghku ni hpe matut mahkai n lu mat ai majaw, grai myit tsang nga ma ai lam, ramma langai tsun ai kaw na chye lu ai. Dinghku kata mayak lam amyu myu a majaw, sumsan de hkawm let ja gumhpraw tam hkawm nga ai rai tim, tinang nta masha ni hte ra ai aten, ten jep karum madi shadaw lu na matu mung grai yak hkak mat nga ai lam hpe chye lu ai. Ya jan, Jinghpaw mung kata, Myen hpyen gumshem dap nkau naw ngam nga ai majaw, Myen hpyen dap hte ni kahtep ai mung mare masha ni a shiga ni sagawn chye lu na matu mung, phone line, internet line mayak ni a majaw, shiga n lu grai myit tsang nga ma ai re. Sumsang kaw na jawng lung ai laika hpaji sharin sa ai jawng ma nkau mung, kanu kawa ni hpe kamhpa let jawng lung ai jawng ma ni law law naw rai nga ai majaw, ja gumhpraw ra ai aten ni hta htet la na matu mung, matut mahkai n lu mat ai majaw, manang ni hkan gan hkoi lang let jawng lung matut laika sharin nga ma ai re. Ndai zawn phone line, internet line n lu mat ai majaw, machyi makaw nga ai aten hte ja gumhpraw yak hkak ai ten, kanu kawa ni hpe matut mahkai mung n mai mat ai majaw, ja gumhpraw yak hkak ai ten, aten na wa yang, dai ning na hpaji ladaw a matu, ram ram yak hkak wa na masa hkrum katut wa na hpe, Mai Ja Yang Muklum kata daksu hpaji sharin nga ai jawng ma ni tsun ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum tang madun da ai re. Jinghpaw mung ting ngu na Myen hpyen gumshem dap kawn phone line hte internet line pat da ai shata lahkawng hpring wa sai rai tim, phone line hpaw ya ai lam garai n nga shi ai majaw, mung masha law law matut mahkai lam hta grau yak hkak dut dang nga ai lam hpe chye lu ai. Gasat gala laja nga ai, Hpakan Sengtawng mare kawn shim lum ai shara de hpyen koi yen hkawm nga ai mung masha 4000 jan a matu, tsi mawan hte n-gu malu masha ra ahkyak nga ai re. Sam mung dingdung, Nawngchu myu hte Tibaw myu ni hta dai ni September 21 ya shani du hkra, gumshem Myen hpyen dap hte TNLA lahkawng maga gasat poi laja nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen magam n-gun n mai amying hpe n dau da ai hte maren, Yangon ginra kata nga mung masha ni hpe nta di di hpyen lahkawn rim ai lam galaw nga ai hpe, ginra mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Rakhine mung, Pauktaw myu, Muslim hpyen yen kyem langai hta, mung shawa ni karum ningtum malu masha n lu ai shata manga jan wa sai majaw, lusha karum ningtum hte tsi mawan ni grai ra ahkyak nga ai lam hpe chye lu ai. Mandalay ginra, Mataya myu kawn mai 30 tsan ai shara hta, Myen hpyen gumshem dap ni hte laknak langrap lam hpung ni gasat gala majan laja nga ai hta, dai ni September 21 ya shani Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm hte gap gasat ai lam ni galaw nga ai re. Shiga ni hpe hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.